Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko didakan Hesukristo. Haadi nakitahan ikanapulo kag tulo nga Domingo han katuigan. Ako Jans Gomez, Social Communications Commission Coordinator han Archdiocesan Shrine of the Blessed Sacrament, Tacloban City, para hanya na nga Gospel Power hawaray-waray. Nagsiring Jesus sa mga apostol. Diri takos sa akon an nahigugma han amay o eroy niya labaw ha akon. Diri takos sa akon an nahigugma han iya mga anak labaw ha akon. Diri takos sa akon an diri magpasan han iya cross ngan diri magsunod ha akon. An karuyag magtipig han iya kinabuhi ini mawawara ha iya. Kundi an kawad-an han iya kinabuhi tungod ha akon, mabubuhi lugod. An bisan hin-o nga nakarawat ha iyo, nakarawat ha akon. Ngan an bisan hin-o nga nakarawat ha akon, nakarawat liwat han nagsugo ha akon. An bisan hin-o nga nakarawat han sinugo han Dios, tungod kay sinugo hiya han Dios, maangbit han balos nga karawton han sinugo. Ngan an bisan hin-o nga nakarawat hintaw nga maupay, tungod kay maupay hiya, maangbit man han balos nga kakarawton hin maupay nga tawo. Ngan tigam ni ini, an bisan hin-o nga magpainom hin tubig nga mahagkot, han giuubusi hini nga akon mga sakop, tungod nga akon hiya sakop, makarawat manta han iya balos. Kun waray naton ihatag kan Jesus, an bug-os nga pag-angkon han aton pagkamatinud-anon, diri pa kitaya na iya mga disipulo. Kun may daman, tunan-on nga relasyon, nga labaw pa han aton relasyon kan Jesus, buot sidngon, nga waray pa naton kaiintindihi an balor han pagiging disipulo. Ito nga kantidad, amo an pagsalikway han nga tanan. Base Jesus an maging amo gud lang nga bahandi han aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. An usa nga kamatuoran nga nagahatag hin kahulugan, hakabug-usan han kinabuhi han usa nga tawo. An pagkadisipulo, diri la karuyag sigmon hin pagkarawat han mga igintutdo ni Jesus ngan kilal-on an iya mga sumuronod, kundi mas importante an pagtugot nga mahiuyon an aton kinabuhi ngadto kan Jesus. Nangangahulugan ito hin pag-angkon han iya kontra tradisyon nga mga prinsipyo ngan pagkarawat han makuri nga desisyon nga nagdadara ha iya ngadto ha krus. Pinaagi hito nga pagsakripisyo han iya kalugaringon. Iya ginabrihan an ginhadian han Dios dinhi hatuna. Nasusubay ha krus an pagpas-an han kada tagsa nga krus ngan pagsunod kan Jesus. Amo an paagi han pagiging tinuod nga disipulo. Ginoo Jesus, tagi kami hin grasya nga itubyan namon adton mga relasyon ngan kalibutanon nga mga butang nga nakakapugong haamon hin pagsunod ha imo nga waray pagkabahin-bahin nga kasing-kasing. Amen.